Bapangi ya bana Kisunga Congo Central, depuis baza kolanda mwa extrait ya video mosi esalaka un éminent juriste pour que j'ai beaucoup de respect. Ebeti fanda sincère, betu zabisa nkango vérité, betu bika kotula confusion to bankango, betu bika kososa kopelisa tia parce que Van Andikele Andi Zaba, c'est un grand juriste, un aîné de l'université. Andi Zaba bien que membre bakona lomba na cour constitutionnelle. Mbuta Matusila bakusaka ve article 147 ame kwenda soka bazuzi kina kesa kisa luina beno zabisa mutete article 147 nini ametube bazuzi mepesa ni réponse ke article metuba pidiai mais baza sali fait que non kwenda exécuter au pidiai mais loi metuba nsiku metuba pidiai. Maintenant ntango bamesala plina lokola lisongi na ba mukanda baodiaka mesongi na yani mukanda ya bauza bika mukanda ngo lundi to mardi ke papa e nge songi na beso ba mambo eh mambo songi na beto beto trop la papier parce que ba bina ba tambusa yake mambo ina batu ba ba décider ke la cour maintenant papier fait kuiza ya ne papier bauza bikila ba okenge lobaka beto beto expliquer mambo yayi beto expliquer nge mukanda nge ya ya bon maintenant mukanda ina nyeyo melomba na docteur par exemple ah docteur muna kuwa mkoni passe maintenant badula de nini azwa monise docteur meka zabisa ngeno badula azwa monisa que ngeke na mwa infection na mokongoni maintenant azwa tuba kenge fit kufo ou bien azwa tuba ke lokonge badula na mokongoni ba voisin so ya mitana ba restanga ba malade nge ya mitana ba voisin ça n'a pas ça n'engage pas du voisin ya mi engagé ngelo na docteur nge songa mukanda yo na docteur me répondre nge na enveloppe nge bikila nge mukanda nge ba restanga lombaka yandi. Donc pour dire quoi beto quoi beto ba ba PV il fana ka détruire il na katoka gouverneur il paraît katoka gouverneur il na il paraît katoka salam ba me détruire ya na assemblée il na ke meka diaka kusalela PV yayi mambumbumbu matembelaka ya parce que peut être sala droit na ba théâtre comédie hein, parce que on a dit comédie mais trop muto se kuta me baka ma vidéo mais on sala comédie nani sala se nkango ça c'est du populisme parce que basa basa bankango matali mutu ki agir. Mais maintenant, nous allons vous suivre la terre belle une la populisme ina. Ngeke quitte la caniveau, peut quitte la caniveau. Qui monter l'escalier, peut monter l'escalier parce qu'on a compris que mensonge qu'on continue à battre place à cet enkango. Disons la vérité au peuple. Mais keto ina keto na beno keto keto est-ce que me katuka keto la haine là, ça vient d'où? Nkango, bon le beso, mwembe.